Kwatsi Jesu sebambikele ngekugula kwaLazaru, liBhayibheli liyasitjela, wahlala emalanga langu-4 solo angasukumi. Bekungazutsi sewukhohliwe, kepha watsi lapho ayisukumela indzaba, kwasuswa ematje emathuneni, wabuya Lazaru waphila, lebe afile waphindze waphila. Jesu akakhohlwa ngawe. Kunemithandazo kumbe loyithandazile, ticelo loticelile. Akakakhohlwa. Ngicela kusho, masayisukumele indzaba yakho nalebekufile kuyawuvuka. Noma ligama lakho bese lisusiwe liyawubuyiswa. Uyakwati kuletsa imvuselelo Jesu. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela encwadzini yaNehemiya sahluko 13 verse 14. Awu Nkulunkulu wami, ngikhumbule ngaloku. Ungakwesuli konke loku lengikwente ngekwetsembeka ngikwentela indlu yaNkulunkulu wami nenkonzo yayo. Nehemiya usukele tibondza wativusa tibondza teJerusalema. Nehemiya nyalo ubatse uyabuka kunemonakalo lawubonako lowentekako kulomsebenti lasewentile. Ubona nebantfu sebasukile endzaweni yabo ekumkhonteni Nkulunkulu, kwangatsi umsebenti wakhe uyajivazeka, utseleka ngemanti. Nehemiya sewuya kuNkulunkulu, uyakhuleka kutsi, eyi Nkulunkulu wami, ngikhumbule ngalokho. Ungakwesuli konkhe loku lengikwente ngekwetsembeka, ngikwentele indlu yakho nenkonzo yayo. Eyi sihlobo sami, kwangatsi besingake simlingise Nehemiya. Kungabe kukuleli langa leli, kungabe kukuleli viki, ulingise Nehemiya. Kube netintfo leticinile lowatiko letikunika sibindzi lotentele Nkulunkulu wentela indlu yakhe lekulibandla lakhe noma wentela inceku yakhe noma wentela lomunye umzalwane enhluphekweni uye ngato kuNkulunkulu njengaNehemiya utsi Nkulunkulu wami ngikhumbule Nati tento tami lengitente ngenca yakho, nakulahlekelwa ngumcebo nasikhatsi sami ngenca yakho. Nkhosi, ngikhumbule, ungihambele kunasi simo lengibhekene naso. Lendzaba yekukhunjulwa akusho kutsi Nkulunkulu uyakhohlwa. Akusho kutsi Nkulunkulu ufana nemuntfu longatsi uma uhlangana naye emva kweminyaka lengu-20 wobe batsi uyambuka kumbe yena uyakubona atsi hawu phela ngimi sibanibani utsi eyi angisakukhumbuli. Akusho kutsi masitsi Nkulunkulu ngikhumbule unjalo. Kepha uma ucela Nkulunkulu akukhumbule, usuke utsi Nkhosi, ngicela utsatse tinyatselo nganalo ludzaba nalo. Tinyatselo letihambisana nekutsi wena ungetsembisile wathi uyawukuva uphendvule imithandazo. Wena Nkhosi ungetsembisile Watsi imbewu yami ngeke iphele ngitawuhlala nginako. Nkhosi, ngenca yalengikwentele kona, angeke bese sengiyeswela, kanti utsite phani ngitawuphiwa. Yekhumbuliwe, mkhumbute Nkulunkulu wakho ngetetsembiso takhe. Mkhumbule Nkulunkulu, mkhumbute kutsi Akatsatse tinyatselo, ake simbone Nkulunkulu wetfu lophilako. Ngekutsatsa tinyatselo lapho tsine sesinetikhala khona, lapho sesinetidzingo khona, simbite njengaNehemiah kutsi Nkulunkulu wami ngikhumbule ngaloku. Amen.